Hallo, ekj sie John Peetasch. Ekj hab hia vondoag Duf Peetasch. Daut es mien Onkel. Mie jeft daut eene Freid, daut ekj kaun am hia haben. Un hee well hia vondoag sien Zeichnis metdeelen. Un soo, ekj well am de Jeläajenheit jäwen un kaun hee vetalen, waut hee en sien Läwen haft beläft un woo hee haft Jesus jefungen. Soo, well ekj die de Jeläajenheit jäwen, kaust vetalen. Jo, dankscheen fa de Jeläajenheit un du boodst mie daut aun, daut ekj Zeichnis well metdeelen un ekj docht soo, daut wia een goodet Dinkj to doonen, doa wieda von to räden. Jesus em Gloowen aunnämen, daut hab ekj kunt doonen un daut es mie sea wichtich jeworden un wieetvoll jeworden. Un ekj tal soo dan, kjenn wie doavon zeijen un wieda von vetalen, seenen, woo mea Menschen toom Gloowen komen kjennen. Daut ekj hab daut soo erfoaren, daut en de Bibel jefungen, daut wie nich derch Woakjen kjennen jerat woaren un daut eena en de Jugendjoaren haft eena en Sind jeläft un de Jeist leet eenem daut uk emma weeten, daut daut, woo eena orrajcht deed, oba wia too schod daut auftosajen un dan wudd je daut em Läwen nuscht aunhoolen, wan wie de Sind mol gaunz wudden toochloten. Un soo, woo deedst daut dan? Aus äwa däm, ekj läwd bloos wieda soo aus daut, waut wan ekj dichta bie kjeem, bie am befrieen, un dan wudd je eena von de Jugend gaunz raufkomen, un dan kunn et veleicht eene Krauft jäwen, daut toochtoloten. Un dan kjeem ekj soo wiet dan deepen loten, un ekj bekjand uk miene Sinden, un ekj vetrud uk doaropp, daut Gott mie daut wudd to goot hoolen. Jesus wia je doch jekomen fa onse Sinden, oba nodäm daut feeld sikj soo emma wada sindich eena, dan kunn eena sikj doch kjeenmol secha sennen, wan eena stoawen wudd, aus eena werkjlich wudd jerat sennen. Soo, du feeldst die emma wada schuldich, wan du een Dinkj jedonen hast, daut du schuldich die feelen deetst. Un ekj feeld sikj emma wada schuldich un daut eena dan kunn weeten, daut eena jerat wia, soo aus doa noch von jerät woat, woo Menschen soont sajen kjennen, daut wia mie doawäajen kjeenmol nich dietlich. Un äwa däm trock wie wajch un hia bie dise Kjoakj, doa jung ons dan uk bie to schluten bie de Jemeent, daut wie hia metschaufen kunnen, wua wie nu wonen doonen. Un dan wort doa oba von jerät noch Zeichnis jäwen doatoo un daut räd mie noch dolla opp, na, waut es werkjlich Zeichnis, wan eena sikj never secha es, woo kaun ekj Zeichnis jäwen, soo daut. Un dan kjeem ekj soo wiet, dan wull ekj mol, jo, aun Sindenvejäwunk jleewd ekj uk, dan Sinden bekjanen un dan proowen soo oprechtich von zemorjes aun to läwen, dan daut ekj wudd gaunz oprechtich sennen, nich irjentwaut Beeset doonen, kjeen Fäla moaken. Kjeen Fäla moaken. Wan ekj, waut ekj uk mol kunn sajen, ekj sie jerat, nu sie ekj uk jerat, ekj hab miene Sind bekjant un nu woa ekj oppaussen, nich een Fäla moaken, dan weet ekj daut uk. Un daut schauft oba nich, daut eena fält hia un doa un doa, eena kaun bloos nich vollkomen läwen. Soo, woo deetst daut dan, wan du daut kaust seenen, du kaust nich vollkomen läwen un du moakst Fäla? Un ekj kjrieech daut opp eemol bloos to seenen en de Bibel, un dan mol eemol eene Kjoakj Bibeltuschung jehaut un soo wieda, hab ekj daut opp Städen dan opp eemol to seenen jekjräajen, uk doa, woo eena kaun jerat sennen derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Un daut daut nich es, daut wie 100 Prozent motten onen Fäla derch dise Welt läwen, daut wie dan jerat sent. Daut de Gloowen aun Jesus Christus, daut es waut ons raden deit. Daut es waut ekj opp eemol to seenen kjrieech. Un Okay. Jo, sea goot. Soo, Jo, daut sent veleicht noch some wieetvolle Bibelvarschen, waut du west hia metdeelen, soo, kaust du mol waut metdeelen, waut du hast die oppjeschräwen. Jo, ekj hab hia een kjlien bät Bibelvarschen noch mettodeelen, daut daut to seenen es, daut jie hieren kjennen, waut von Gloowen ekj werkjlich hab. Hia Reema 3:23 well ekj hia läsen, doa schrift daut, doa es kjeen Unjascheet, aulemaun haft jesindicht un kjemt to kort, kjemt doaraun to kort, waut hee bie Gott sennen saul. Aulsoo, wie komen aulemol to kort, aulawäajen bie Gott soo heilich un vollkomen kjenn wie nich läwen, aus Gott daut well haben. Un daut es wuarom uk Jesus opp dise Welt kjeem, om daut aula betolen. Soo, de Bibel sajcht daut gaunz kloa, wie woaren nich vollkomen sennen. Un soo aus wie proowen ons Läwen vollkomen to moaken, un daut schauft nich. Un daut es waut de Bibel uk gaunz kloa sajcht, daut wie nich woaren vollkomen kjennen sennen. Wie woaren, ea ooda lota, woa wie somewhere to kort komen. Jo, daut es, ekj hab enne Bibel kloa, wan to kort komen, daut wie bie Gott aulawäajen, daut wie brucken, doawäajen bruck wie dän Rada, Jesus Christus. Waut schrift daut hia? 2. Korinta 5:17, doa sajcht daut, doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch, daut waut hee verhäa wia, es nich mea, hee es nu waut Nieet jeworden. Soo daut es waut ekj nu vestonen kaun, Jesus em Gloowen aunnämen, daut jleewen, daut daut jenuach es, waut hee fa mie jedonen haft, dan sajcht de Bibel, dan sie ekj een niea Mensch jeworden. Dan es daut Oole hinja ons un dan sent wie een niea Mensch. Jo, dan daut Oole, waut hinja ons wia, Sinden bekjanen, hab ekj, un daut de schlajchtste Sinden hab ekj nu eene jratre Krauft, un daut ekj de Siech äwa hab, nu daut ekj em Gloowen sie, oba vollkomen kjenn wie nich läwen, doa bruck emma de Rada, Jesus Christus, un aun dän Gloowen jrots kjenn wie jerat sennen, soo aus ekj dän Gloowen nu hab. Un ekj hab hia noch een Varsch. Na, woo es daut? Hia soo. 1. Johanes 4, Varsch 11 bat 13, doa sajcht daut: Gott haft jesajcht, daut hee ons eewjet Läwen jejäft haft, un dit Läwen es en sienen Sän. Soo hee sajcht, hee haft ons daut Läwen, eewjet Läwen jejäft, un daut es en sienen Sän. Un wäa Gott sienen Sän haft, haft Läwen, un wäa dän Sän nich haft, haft uk nich Läwen. Un dan de Varsch 13, doa es de Äwaschreft noch, daut Weeten, eewjet Läwen to haben. Soo, dit schriew ekj junt, dee jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Aulsoo de Varsch es hia extra jeschräwen, daut wie daut mol jleewen sellen, wan wie aun Jesus jleewen, dan hab wie daut eewje Läwen. Un dan woa wie nich enne Hal nenkomen, soo vesto ekj daut. Jo, soo daut de Gloowen, wan wie aun Jesus woaren jleewen, dan hab wie daut eewje Läwen. Un wan wie dän Gloowen nich haben, dan hab wie daut eewje Läwen nich. Soo daut schrift doa gaunz kloa. Schrift gaunz kloa, soo aus ekj daut nu em Gloowen aunnäm, dan hab ekj eewjet Läwen un fa Gott well ekj läwen, soo wieda. Un dan hab ekj hia noch Hebräa 11, Varsch 1, daut doa sajcht, daut de Gloowen es de Jewissheit, daut wie daut kjrieen woaren, opp waut wie hopen, un es en nich twiewlen aun daut, waut wie nich seenen. Soo, daut schrift wada soo von Gloowen. Wan wie daut em Gloowen aunnämen, waut dan, un nich twiewlen aun daut, waut wie nich seenen. Soo, woo kaust du daut dan doonen, doa aun nich aun to twiewlen, waut du daut kaust kloa haben, waut du daut weeten deist, waut du doa von dän Twiewla, soo to sajen, waut du nich mea durfst twiewlen aun daut, waut wie nich seenen kjennen, daut du doawäajen en woaren jleewen, Gott aun Jesus. Daut es groot wäajen ekj daut moaken deed, fälaloos läwen kunn ekj nich, un daut ekj kunn daut opp eemol soo kloa vestonen, bloos daut Jleewen, daut es waut daut brukt. Un aun daut jleewen, waut wie nich seenen, un hopen un nich twiewlen aun daut, waut wie nich seenen. Un opp eemol kunn ekj daut bloos foten, daut es waut ekj nu bloos well aunnämen, daut eefach jleewen un nich doaraun twiewlen. Un Jesus, dee, doatoo es Jesus jekomen, daut hee de Sinden doa betolt haft. Saj ekj opp Städen daut soo kloa, daut hee de Sinden aula betolt haft, waut wie jedonen haben. Jo, soo hast du noch, fa dee waut ons kjikjen doonen, waut dit hieren doonen, waut veleicht nich dän Gloowen gaunz kloa haben, ooda dee sent opp Twiewel, ooda see weeten nich krakjt, wan see een Dach woaren stoawen, ooda wua see woaren sennen. Kaust du to an noch some irjentwaut sajen, waut see kjennen doonen? Jo, ekj wudd sajen, ekj wudd bloos Moot toospräakjen, dee waut daut nich kloa haben, aus see woaren jerat sennen, wan see nu stoawen deeden, dan ekj wudd oppmuntren, toom wäa en Sind läft, Buße doonen doaräwa. Galata 5, doa es uk jeschräwen von waut Varsch, waut nich em Himmel waut Rum haben, soo daut es wichtich, wie bekjikjen daut un Buße doonen doaräwa, un doa hinja uk woaren wie ons vom Jeist leiden loten, de Varschen sent doa uk en Galata Kapitel 5, un daut wie ons vom Heiljen Jeist woaren leiden loten un dan daut kloa kjrieen, daut wie nich proowen derch Woakjen jerat to woaren, daut wie nich krakjt soo un soo motten jekjamft ooda Kjleeda aunhaben, om daut daut noch eemol saul aum jan Dach uträakjen em Himmel nenn to komen. Dee Gott sien Wuat, soo aus ekj vesto, rät bloos doano han, woo vehool wie ons unjarenaunda, woo behaundel wie ons, ha wie Leew unjarenaunda. Gott kjikjt em Hoat, woo leew wie ons, ooda woo jlikj wie ons. Un daut wie Jesus em Gloowen aunnämen, daut es woo ekj daut vesto, waut daut eewje Läwen jäwen deit. Un daut wie nich twiewlen sellen doaraun. Soo daut es waut ekj kaun Verot haben, un Endanis moaken, nich derch Woakjen jerat woaren un Jesus em Gloowen aunnämen, daut daut jenuach es fa de Sinden, waut jieda eena jedonen haft. Daut es jenuach, wan wie daut bekjanen doonen. Jo. Jo, soo, välmol dankscheen fa dien Zeichnis jäwen. Mucht daut een Säajen sennen fa dee, wäa daut seenen deit. Un soo, ekj moak die bloos Moot. Wan du noch nich disen Schrett hast jenomen, Jesus notofoljen, moak dän Schrett, doo daut leewa vondoag aus morjen. Wie weeten nich von aus wie morjen woaren läwen. Un soo, ekj moak die Moot, sieekj die wäm, wäa die kaun methalpen, wan du die nich auleen met weetst, woo du daut west aula doonen, woo du west derch to komen, woo du west Jesus, waut du doa kaust kloa kjrieen, waut du kaust Jesus aunnämen, sieekj die somewäm, ooda doa sent aulawäajen jenuach Menschen, waut die doa kjennen methalpen. Soo, ekj moak die Moot, nemm dän Schrett, daut es de wichtichste Schrett, waut eena en sien Läwen kaun moaken, Jesus notofoljen. Un soo, ekj wensch die aulet Baste un Gottes Säajen. Dankscheen. Dankscheen.